kita live kelang arada tempat nilin pen kadon kilo kadon nalitum nang kahum report saruk piklo nalo recently nili pan dak kachingsi praman karbenglong east punon west punon stame Bharatiya Janata Yuva Morcha along mangi kachingsi praman lo office bearer mate vice president arpu nili pan ponno lapen aprang avepin lang lapen labangso king kam jong sithan bote men bangge mane asap so alam sithan ang ko keteng si bang enele abi pinasi duno prang lah most probably 2013 malom ke ne ABVP claim dun pang singlo ABVP claim pen angdeng arpus tame nangdeng lo 2013 open claim pen angke 2014 ke parliamentary elections tame nungdopir lo angke 2014 pen ke that be a prime minister kai Narendra Modi tame prime minister naman pit lo ase 2013 pen mangbom ke chengko ke ABVP long difu unit secretary pen sepang sing dun lo difu unit secretary pen phi bang lo Dakar Benglong district long tame ni convener kechengsi lata kechengsi a convener ne lima niklo lapen wang tu bom pen utot vibhag ko Benglong stami hini ya district nang setak lo mat hini ya district pen isia zone si kasalam hai aprang ke Benglong district la ABVP tu mangke la Nagaon under si dudun titi Nagaon zone under tame phi nilitum chuning rimat la hini district ko ma la hini district pen isia zone selang lo Benglong vibhag ko si lo sila bangso Benglong vibhag long da kechingsi nili convener ABVP convener manik lo api claim that pen nili ABVP Assam Pradesh long executive member ta dodun la long la pen angko state working committee members ta nili ABVP long claim la se ABVP long penangan na sa keding nili claim long la ABVP claim pen api bangke clubs ta nili club long serap dun lo tum arong club long sta nili serap dun lo ada club hoi pen la penangan la environmental activities bang nili claim pon lo deng pon lo la pen api Nehru Yuva Kendra Sangathan la so roile hai Nehru Yuva Kendra Sangathan under the Ministry of Sports and Youth Affairs abang so ministry long si Nehru Yuva Kendra Sangathan non ke amen na chala lo mai yuva Bharat polo non bang ke la dak nili National Youth Volunteers tame kan ini apa mana nili claim la amat se lapula ben lapula se isi claim chat la amat angke api bangke ABVP penta tangat lo pu penta club lo ma NYKS penta claim at api bangke nili dak Bharatiya Janata Yuva Morcha nang kilo dun cheng bang 2020 aningkan lo 2020 aningkan ke nili kechingsi ke vice president arpusi deng dun lo 2020 pen ningkan isi vice president claim pen mai pu nili pan nang bak lo 2020 ke nili mainstream politics long claim lo 20 pen 21 an ke vice president ke 21 26 November pen ke nili pan president ng pilo president isi atam tenure bang ke ningkan kithom stame nili ningkan pli kechok thula mo achiklu an de ningkan pli ta chawlo stame non bang ke ko abat thulo mati de holo ko Yuva Morcha Assam Pradesh along stame mai thu kimi pidet pen da committee ka che form bang so apor la hai so apor se nili fan stame nili performance tang kelang lo ne pene mte koson pene kado ga jumi ta dulu hai tum da Benglong Thomas Council ase am tol tulerang sara ari jumi dulu anpata da Yuva Morcha Assam Pradesh along ame phu khai Rakesh Das tame nalang li ari jumi ta dulu pen da MP Amar Singh Tisosara ari jumi pen danglo MLA tum
dorsing long pen nang lo pen dak Roland Killing BCP Skarbeng Long District Committee mai pu alang litum kadu kabe herjume lo la rada herjume lo masih nan mangai mai pu kecing si parman Karbeng Long pen ke dak office bearer family deng du long la le ang bom malong do lang ta si hek pen lo lage si organization penapot la dak long weda dim ki dovelji we la ke ang kalilo la ke si aron rokok long weda dover pada chok si dei mate asila bang artu bang ke celar boy celar bom hela bang ke nili non bang mai pen kapek bang lo kapek pen nako kapek bang tu pon nili non vice president artu deng lo la pen api kupine la son se artu bang ke celar boy pe tame obviously lage kami claim pachet tangkang lam lo ekdom pura lo complete lo claim thai velu ko kali daji pot labang ka claim thai ke dolo do bom po si rat cari mate political party pinang pot politically la kemang ke lage do bom po lage la sila lo ahok lo son pen mang ke ladak itu hills district lo mate tum Karbeng Long district dapen as a representative dak alam tame nili dak paklang dulung pa hot pen ke dak issues mokhas tame burning issues pen tang lo lai tame hot dak tame nili paklang dulung mang so our side ta eson ke long pa lapen hadak ke kalang lo arpu dolo tame hadak sikai madu belji puson ta kali kenang sosot bangke dak dam sedam nang kok pala bangke sitame ta Karbeng Long long se hemta dak se ko bot arpu le dak sitame sai ke do se dak bang claim dam po ta hot pen ke dak do hot bangke obviously dak methanga long ri long pen do pen sitame claim po long adu si message ke la jong se pinang ri bulote anu tita patient bang ke kenang sot lo tema aja ta sons tame alu krakra ate cholong da bu bang ke uni mate de ase aja to not only in the field of politics de aja ta field long tame mane kachi paning ding mane padu dedication ke nang rek pola ke an pada patient tame nang kokko la se claim dun mir lo pro tang te aja tame warisi ke chulpo business align le pudamon ba ke sarli align le pudamon ba aja align le lang dam tame itu me ini keding pa kanang sotlo abe no we kimitum ta constructive vacancy matha bang nang ko thama we kimitum aja kong ta thedung la rachari ahin stame we kimitum aja kong pen ta akanang do ada we ban pen we kimi pangrum pet pen se tum rachari along ta jong se tum claim lo pro tang te tum ke bang jilangan istame penaan ke claim pononji pusinili mata hai adema non awe alam no se tum te than pro tang te digitally ke very advanced lo angko physically istame strong dolo mentally physically strong do la pen la ko non appear the kupima dobom la soteng pen ta tum best don ko pacheton ko la se owe ban tum ideas la pen owe kimi tum ideas la combination jong se dulu lo tang te tum la ratchari along klam mong do pen tum penaan era tum han cycling pononji usinili ala ABP claim pen ke tak non party long badala so ideological commitment bang ke similarity do hai so jok se puta nang le lo apel an nang dai nang le rok na phi nang le tum gar ju la so la mang ke non mat ke ni li matha thela mane election che patte ji ma patte te ma bu bang ke matha the lang non mat ke sabe la ke obviously ma jok khans tame apu mate la sona apport api awar se tapi brote la bang ke la ke obviously party long do ko fi ke la ke jong se che party londe de pacho bai ason se man ko de la se jong se la sona opportunity nang pi brote la ke obviously la ke deng dun po ko si BJP long si akime thek long ha da bang ke ka me claim da lang o
cepat duk de lahai alam ta penangan ke lang ada tangkat dulu paling si tiket long ji pulang tak kali mate long le de ji pulang tak kali sudah kam penta lang dasi hang hedata BJP long sonda dodo hang hedata mane pidat tadi hai sonda dodo la se yo se la sona podong se le rok te lagi obviously ma jokes tame deng ko ne dat de dele la tame ne hin pension mat ka chisik la son hangji puyat bang ke non mat ke matat lang